Keken i koma. Ka dwon me daa pi kaka dong atye kwede, adong dong ki tweroni keken me moko caden ni in aye obicito ka daa piwa ka inywarowa. Tek imiya twero enoni, Uganda mac obilyel i Parliament me World Cup. Ka imito neno Parliament ma mac lyel iye lilyong lyong, Ma ka acwalo ilo cinga iye mito lok, dok an bene atye ki byek ni tek ailo cinga ni amito lok wanga kicima, pien ka pe icima ibinongo peko mo ma wii pe balle. En aromo ye. Ngom pa Acholi. Ngom pa Acholi wun wa i agenda pa Bosmic peke. Agenda na an acwalo mwaka pyeraryo angec awaco ya pe wucat ngom lurok tye ka bino ka onongo wun lutela ma wutye cogi co pucura onongo pe wukuro kong waka lurok oo. An onongo dong apoyo wiu ni joni tye ka bino gwok aleka aleka gwok gin otime nining. Bot i cing Lubanga, ento olo angeyo gin mo keken atye atime kany i cawa-ni, olo an awaco pire. Latela meno me waco pire. Yub tye me kwalo kwir, pien kwir eni ka ni abita ojara pe twero. Kono itye i yelo buk nyo kono ipeke yelo buk onyo itye i yelo buk. I nino aparabiro, cit icung kwica, makkeo ki lajai ki odii ma kicelo wot i pii jeba. Bal nino acel keken latin awobi cuna wa cun orune nongo kwir okato. Dok bene an atye ki ngec ni teka Bosmic okato litop, ee, lutino gibinywalogi orune me to. Pien dong nongo cuna bene pe nongo cuna pe tek ba. Otim ka okato kwili tab no i mon yom yom mo itimo wer kene Kinywal kimed wel kaka ngom wani dit kinywal kimedi luditowa ma yanga con Inongo nongo tye ki mon adek, wan co i kom kare wan dong ogoro. Iyelle kacel ca giwi jereken bene pud ikok ki ahanyi kit rec. Cam ma wacamo gunyuto gwoyo komwa woko, koo ma wamato gunyuto. Ludito ma yanga con, mon angwen, abic, abicel, adi, Gilonge o bene kunnu weng ma komgi tek me to. Man wan gunyone acel taji aho aho loo miyo Yadarawe! Atye ka cito, atye ka cito kaka mukene. Lacan gwoko bene lwakke. Kany abibota alip miya aboro. Pwoyo. Ah, en aye! Wan wot madwong ba.